dwylo Iesu ym mhob man. Yn iachau y cleifion a bendithio'r gwan, golchi trai blinedig, dal rhai eisiau'r byd, dwylo ffeind y dwylo Iesu Grist o hyd. Cymer di fy nwylo, arglwydd Iesu nawr, gwna hwy'n greifyd rannu, car y digrydd mawr. Gadu mi dywylio, Iesu ar fy nhaith, nes troi'n ffeind nwylo unai yn dywaith, rhif yr emyn 332. Paul at Timotheus a lle ychydig adnodau i ni o ddechrau yr ail bennod. Yn y lle cyntaf felly, roedd yn annog bod yn filiau, gweddiau, deisyfiadau a diolchiadau yn cael ei offrymu dros bawb, dros frenhinoedd a dros bawb sydd mewn awdurdod, mwyn i ni gael byw yn bywyd yn dawel ac yn heddychlon, yn llawn dywioldeb ac addysgder. Mae hyn yn beth da, ac yn gymeradwy gan Dduw ein gwaregwr sy'n dymuno gweld pawb yn cael ei hathu ac yn dod i ganfod y gwirionedd. Oherwydd un Dduw sydd ac un cyfryngwr hefyd rhwng Dduw a dynion, sef Crist Iesu, a wedd yn talu. Fe roes ei hyn yn breidwerth dros bawb yn dystiolaeth yn yr amser priodol i fwriad Duw. Am yng ngwir, ddim gair o anwiredd, dyma'r neges y benodwy byd ystwyri fel pregethwr ac apostol, yn athro i'r cenhedloedd, yn y ffydd ac yn y gwirionedd. Ni sydd yr adrodd y geiriau yna a gwrando mewn ail y sanctau. Wel, mae'n braf iawn gweld cynifer o blant yn bresennol yn yr oedfa'r bora yma. Os o'r rhywun am ddod ymlaen i ddweud adnod? Dwi'n meddwl erbyn hyn, erbyn ni mewn capel gwahanol bron iawn bob sydd o'r flwyddyn. Ydych chi, dyma'r unig capel bellach lle mae'r blant yn dweud adnodau. Yr unig un felly hir a parhau y traddodiad. Sy'n hyn enw ni? Gwen, nid ni? Diolch yn fawr i ti. Bys rwy'n diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Dwi'n enw ni. Sy'n mynd agro.
Gwlad o Cymru. Wel, mae'n ysgol i'r gwasanaeth. Dim ond i glywed yma'n dod. Dwi'n gwybod bod yn Nadolig roedd yn edrych yn bell iawn i ffwrdd. Ond o'n i'n meddwl bod yma os ni yn dangos i chi yr anrheg mwyaf defnyddiol ges i yn Nadolig drwytha. A dwi'n siŵr, dwi wedi dod efo hefo fi, dwi'n siŵr bydd yna rei o'n chi wedi gweld un o'r hyn o'r blaen. Ti'n gweld un o'r hynna? Ydyn nhw'n gallu rhoi ar blaen y car yn deud wrth chi'n union lle i ddyn. A mae o'n declyn defnyddiol tu hwnt. Dweud y gwir, dwi'n dyfaru. Os ni wedi cael un blynyddoedd yn ôl, oherwydd mae hwn yn deitha fi, bryd i droi y dde, bryd i droi y chwith. Yn deitha fi, faint o filltirodd sydd gynnau, cyn mi gyrraedd pen y daith. A hyd yn oed, yn deitha fi, pa amser dwi fod i gyrraedd. A wyddoch chi, beth dwi'n licio ynglyn â'r teclyn yma, ydy, diolch beth yn flin heno fi. Os dwi'n gwneud camgymeriad, os dwi'n cymryd o'r dro am anghywir, dydy hwn beth yn flin heno fi. Dwi'n cofio ysgalwm, pan o'n i yn gyrraedd car, roedd y plant i gyd yn eistedd y cefn, os o'n i'n cymryd o'r dro am anghywir, o'n i'n dod, o dad, wyt ti wedi cymryd y ffordd anghywir, unwaith eto. Ond mae hwn yn gwrtais yma. Mae hwn yn gwrtais. Cwbl mae hwn yn ddeitha fi yn rhyw lais tawel ydy. Turn around whenever possible. Felly braf yma. Yna fod i dim ond Saesneg mae o'n siarad. Ond mae o'n edrych deud enwa y pentrefi a trefi yn Gymraeg. Dal i gael dipyn o drafferth efo llanweg drwch gwyngyll. Ond mae hynny. Mae o'n arbennig o fe. A wyddoch chi, y geiriau dwi'n hoff ei glywed hwn yn dweud ydy you have reached your destination. Braf ydy hynny de. Clywed, da chi wedi cyrraedd diwedd y daith. O wyddoch chi, mae'r Beibl ma'n dweud hynny. Bod yn bywyd ni yn debyg i daith, yn debyg i siwrna. A chi sydd yma bore yma wedi dweud y cadnodda, wel, dwi wedi cychwyn y siwrna ydych chi. Ond trwy ddod yma i'r ysgol Sul, o Sul fel ydych chi, da chi yn dysgu am yr arweinydd gorau posib yn medrwch chi gael, Iesu Grist. A fo ddweud na fi yw y ffordd myddol. A trwy ddysgu amdano fo, mi fyddwch chi'n sicr o gael help yn eich bywyd o bydd, yn help i ddod i ddiwedd y siwrna yn ddiolchgar. Diolch mawr i chi am ddod yma. Diolch i Rhys am legio'r erin, a diolch i chi gyd am ddweud adnodda. Ac am gyfoes hoffi y gwasanaeth drwy eich cwestiwn yma. Diolch yn fawr. O'n i fan haen hynodiad ac yn 20 ac 1. Dyro i ni fendith newydd gyda'n gilydd yn y byd. Ti sy'n rhoi nerth i derbyn ffordd y brinas, rhoi i gyrru, fel y teimlwn ryn a morchfydol ras. A'r dynisiol sydd yn dilyn 21.
Da tregarol cynorthwyon ni nawr wrth i ni droi at y tŷ Elin mewn gweddi. A throi am ychydig y bore yma o sŵn am lafar y byd ac o brysurdeb a pryderon yn bywyd unyddion. Bore yma da ni am feddwl yn arbennig am bawb sydd yn diodda oherwydd gorthrwm a rhyfel a thrais. Ni'n gweddio am gynod rhwng cenhedloedd y byd. Ni'n gweddio am heddwch sy'n seiliedig ar gyfiawnder a pharch ar llawliau dynol. Ni'n gweddio am ymrwymiad i ymwrthod a gornes a rhyfel. O'n i'n gofyn am fyddyddiant diogad, maddau i ni am y methiant fel pobl i fyw yn gytun. Maddau ni am yn rhan ni yn haniadau ac yn rhyfeloedd y byd. Fel pa ni fod yn gyfryngau y dangnefedd ac yn dystio i efengyl y cymod. Mae'n gweddi ni fod yn olgad yn un syml iawn ond yn un di-ffiant. Tywysog tangnefedd, gwna'n ddaear o'r diwedd, yn eilwyd cyfaned i fyw. Lle ni'n egu'r cennigen, na chynwch, na chynne, a than goron bydd diben ein dyw. Yn ystod y dyddiau ar gyfyngus hyn, bydd gyda'r bobl sydd yn diodda draw yn yr Wcrain, gyda'r o heddwch a thangnefedd, i'n byd cythryblus a chanedig. A llanw'n dyddiau ni a thangnefedd, llanw'n calonau a thgariad. Ni'n gofyn y cyfan hyn yn enw ac yn heiddiant, sydd yr is penhaglwyd, yr un a dysgodd ni i gydweddio. Rhain addoliad ac yn un 201. Mewn i ddiw am air y bywyd, gair y neb yn iaith y llawn, gair y cerydd a gorchymyn, gair y raddiwigion, gair y cadarn yn ei afiaeth,
gair i'r egwan dan ei hwn. Cafodd cenedlaethau daearol a'i ffydd yng ngeiriau hwn. A'r cynullion sydd yn dilyn 200. gawn ni testyn y bore yma yn llythyr cyntaf Paul at Timotheus a darllen o'r ail benod y 5 adnod. Oherwydd un Duw sydd ac un cyfryngwr rhwng Duw a'i bobl, sef Crist Iesu. Un Duw sydd ac un cyfryngwr rhwng Duw a'i bobl, sef Crist Iesu. Chi yn y llyfrgell genedlaethol yn Aberystwyth ar hyn o bryd, mae yna arddangosfa diddorol iawn yn olrhain hanes cyfieithu y Beibl i'r Gymraeg. O gyfnod William Morgan hyd at ymddangosiad y Beibl Cymraeg
newydd. Dwi'n ni cael ein anodd credu bod na bron iawn i 15 mlynedd ar 20 bellach wedi mynd heibio. Ers i'r Beibl Cymraeg newydd gweld gola dydd. Sicr ni bersonol, roedd o'n fraint arbennig i fod yn aelod o'r panel oedd wrthi yn paratoi y cyfieithiad hwnnw. Yr oedd y gwaith i fod yn onest efo chi yn medru bod yn un anodd iawn ar brydiau, araf iawn, llafurus iawn ar brydiau, oedd yn mynd o adnod i adnod, o benod i benod, o lyfr i lyfr. Ond un peth oedd yn codi'n calona ni fel panel oedd bod ni o bryd i'w gilydd yn derbyn llythyr gan panel oedd wrthi'n gwneud yn union o'r un gwaith a nina. Weithiau panel filoedd a filoedd o filltirodd y ffwrdd. Ond nhw'n gwneud yr un gwaith a ni sef cyfieithu y Beibl i un o ieithoedd lleiafrifol y byd. Dwi'n cofio un tro i ni dderbyn llythyr diddorol iawn gan panel oedd wrthi yn Papua New Guinea o bob man. Wel, dwi'n gwybod â chi'n gyfarwydd â Papua New Guinea, ond ynys ydy, ddim yn bell iawn o Zeland Newydd, reit yr ochr arall i'r byd. A mae'n ynys yn llawn o ryw fynyddoedd reit uchel ar y naill lawn, a ddech chi'n disgyn reit i lawr i ryw ddyffryn isal ar y llaw arall. A mae'n ynys hefyd sydd wedi ei chylchynu ac am ryw byd reit canol yn mir o fan ynysoedd o'i gwmpas. A maen nhw'n dweud bod y economi yr ynys yn dibynnu ar rwydwaith o bontydd sydd ganddyn nhw. Y bontydd yn cysylltu un darn o'r ynys a darn arall. Sgwariwch chi fynd lawr i'r dyffryn bob tro. Ond y bontydd eraill wedyn yn cysylltu y fan ynys a rhai o'r man ynysoedd o'i gwmpas. Wel, i fynd yn ôl at y llythyr yma gawson ni gan y panel. Byrdwn y llythyr oedd deud bod ni cyfieithiad nhw o'r Beibl wedi mynd yn ei laen yn ddigon crwydd ac yn ddigon di-draffarth. Hyd nes iddyn nhw gyrraedd adnod yn testyn ni. A broblem oedd yn nefyd ganddyn nhw ddim gair yn iaith Papua New Guinea sydd yn iaith llawer iawn llotach na'r iaith Gymraeg. Doedd ganddyn nhw ddim un gair i gyfieithu'r Groeg am gyfryngu. Roedd rhaid y panel wedi ffwr ac ail yn gynnull wedyn mewn rhyw bythefnos. Ac ar ôl iddyn nhw ail yn gynnull, dyma yna un aelod o'r panel yn dweud, wel, sgynnon ni'n gair am gyfryngwr yma, ond na gynnon ni air am bont. Mae pawb sydd yn byw ar yr ynys yma yn gwybod am bwysigrwydd y pontydd i'n bywydau. Gwir i chi, dyna oedd y gair darn fabwysiadau. So chi yn Papua New Guinea yn darllen y adnod yn testyn ni yn ei iaith nhw, yn ddod gyda chi oedd un Duw sydd ac un bont rhwng Duw a'i bobl, sef Crys Iesu. A ddim am ei wneud yn y cwmni chi y bore yma, ydy myfyrio am chydig ar y ddelwedd yma o Iesu Crys fel pont. Dwi am awgrymu bod o'n bont rhwng ni a Duw, yn bont rhwng ni a'n gilydd, a mae'n bont hefyd rhwng ni a'n cydwybod yn hynna. I ddechrau mae Iesu Crys yn bont rhwng ni a Duw. Felly, syniad yr Iddew yn y Hen Testament am Dduw oedd i fod o'n Dduw pell iawn. Oedd o'n Dduw holl alluog, oedd o'n Dduw trosgynnol. Doedd o ddim yn Dduw oedd yn hoff o ymyrryd yn uniongyrchol yn ei greadigaeth. Dyna sydd daeth y syniad o angylion i fod. Angylion oedd y bodau yna, oedd y pontion ac endor mawr rhwng y Duw tragwyddo phobl meithro. A hanod y neges yr Efengyl Gristnogol, wrth gwrs, ydy bod yr agendor yma wedi cael ei bontio. Unwaith ac am byth ym mherson Iesu Crys.
Dyna oedden ni'n ddathlu Dolig yn daeth diwdod mewn babar i'r byd. Daeth y gael yn gynawd a thrigo yn y Crist. Dyw pell wedi dod yn ddiw agos, mor agos yn wir, fel ei fod o wedi dod yn un ohono ni. Byddwch chi'n meddwl yn meddwl weithiau yma, un o'n peryglon ni, ydy bod ni yn colli golwg ar brydiau ar y gosrwyd Duw. Ac o ganlyniad mae haddoliad ni yn medru mynd yn fod mwy ffurfiol, rhyw brofiad mwy estetig yn hytrach na phrofiad ysbrydol. Felly draw ym Mhont y Pryd, mae yna bont yn does gafodd ei adeiladu ganol y 19th ganrif gan ŵr o'r enw William Edwards o Mynidog fel yna ddigwydd efo'r adimynwyr, ond roedd e hefyd yn bensau o gri. A mae'r bont yna ym Mhont y Pryd, wel, mae o'n yr ymeddod o ran i adeiladwaith. Erbyn hyn mae'n debyg, trafnidiaeth ddim cael ei chroesi, mae yna reola iechyd a diogelwch ac yn y blaen. Yn debyg os ydych chi'n medru dweud o'r safbwynt yma feddwl, dydy'r bont yna Mont y Pryd yn da i ddim. Mae gwerthu'n gorfod yn ei golwg chi, yn ei ffrydferthwch chi, yn ei hadwch chi. Mae yn meddwl weithiau mae rhyw bont felly ydy'r gyredyn Cristnogol i lawr y bobl. Pe byddan ni'n mynd ar wyliau i amball ddinas, pob amser yn mynd i'r eglwys gadeiriol yna, dwi'n gweld pobl yn cerdded yn hamddengol o gwmpas, a maen nhw'n rhyfeddu at geinder yr adeiladwaith. Falle bod nhw'n bobl yn ymddiddori yn llenyddiaeth ni, a maen nhw'n bodio trwy'r caneuon ffydd. A maen nhw'n rhyfeddu at goester yn y negiad. Falle bod nhw'n ymuno â'r corau yma, maen nhw'n canu yn hallelujah chorus. Nes bod y chwys yn y derfydd o'r talcau. O rhywbeth sy'n edmygu yn aml iawn ydy'r ffydd Cristnogol. Yn hytrach na rhyw brofiad sydd yn rym ysbrydol i bywyd. Un o'r teulu, wel, sicr yn y cyfnod cyn y pandemig, hoff iawn o fynd draw i Lundan am ambell i ben wsnos. A'n hoff ran ni o Lundan ydy Covent Garden. A dwi'n gwybod da chi'n gyfarwydd ar rhan yno o Lundan, ond mae yna gapel go arbennig yn y sgwar yn Covent Garden, sy'n cael ei adnabod yn lleol fel y capel yr actorion. I'r capel yna mae'n debyg yn dod â'r actorion o'r West End yn mynd i addoli ar y Sul. A mae'n hanes, ni clywed yn ddiweddar am Gwasanaeth flynyddoedd yn ôl gafodd ei gynnal yn y capel yna. Felly mawr ofid i'r blynor, doedd y pregethwr ddim wedi troi fyny. Ac oedd yma'n meddwl, wel, siawns yn cael ei gynnal oedfa, mae'n unig mewn oedd ei grononiad y capel yno, bod capel, siwr o fod. Oedd yma'n galw ar un actorion mwy amlwg i ddyd, Sir John Gielgud, i ddod ymlaen. A dda'n o Athro, neu llefarydd, o'n i'n dweud ar ei gof, y drydedd sawl na ddigen, Lord is my shepherd, I shall not want. A'i llefarydd i wrth gwrs, fel ydo'n ar efon yn o, medryd i llefarydd i. Bob clwyslais yn ei le, bob saib yna i pwrpas. Ac wedyn am i fod y gwasanaeth yn rhywbeth, ond dyma'r blaenor yn darllen yr un sawl yn union. Ac rwy'n yn gofyn i Sir John Gielgud ar y ffordd allan nhw. Beth oedd am y blaenor. Roedd y blaenor wedi darllen y sawl yn llawn ystyr ac llawn emosiwn. Mae'n gofyn i Sir John Gielgud, be oedd yn meddwl o blaenor wedi rwy'n darllen y sawl. Ar ôl iddo fo ei llefaru hi mor ddeheu. And another does Sir John Gielgud, well, no. The difference was that I knew the psalm, but he obviously knew the shepherd. A mae'n ymwahaniaeth yn does, rwy'n gwybod yr holl hanesion am Iesu, yn ôl i adnabyddiaeth ohono.
Gwen allan yn os yn rhywbyddion gwael i ni wybod y geiriau heb adnabod y gair. Rhaid eich ni wedi Iesu Grist yn bont gyda ni yn gilydd. Bywyd mewn cymdeithas wrth gwrs ydy'r bywyd Cristnogol, os yw'n golygu rhywbeth o gwbl. Bywyd mewn cymdeithas. Bywyd mewn cymdeithas a byw, fel rydyn ni newydd fel. Ond mae o hefyd yn bywyd mewn cymdeithas a'n gilydd. A be mae'r Beibl yn ei ddeud yn syml o ddinodd ac yn dod i berthynas a dydych chi wedyn yn dod i berthynas a beth i'ch gilydd. I berthynas o gyd lawen haen, o gyd yn ddwy, o gyd yn deimlo. A dyna mae'r Efengyl Gristnogol wedi gwneud o'r cychwyn cyntaf. Di codi muriau, codi pontydd rhwng pobl yn gilydd. Byddwch chi, di jyst codi rhyw bontydd rhwng ni a pobl o gyffelu danian a ni yn hynna. Di dyna mae'r Efengyl Gristnogol yn hynna. Fi'n cofio Iesu'n dweud ar un tro, os ydych chi yn caru, y rai hynny sydd eich caru chi, wel, pa enw sydd mewn hynny i chi. Mae'n un o'r cyfeithiadau Saesneg yn dweud, what good is that? Sialens o'r Efengyl Gristnogol ydy codi pontydd rhwng gelynion ei gilydd. Yn sicr, pan ni'n meddwl am y sefyllfa heddiw yn o'r Wcran. Dyna di'r sialens fawr wedi codi pontydd rhwng gelynion ei gilydd. Dwi'n hoff iawn o'r hanes yna sydd gynno ni yn yr Efengyl am Iesu. Reit ar ddechrau i weinidogaeth. Mae o'n mynd am dro, da chi'n cofio, o gwmpas môr Galilea. Ac yma mae o'n gweld o ddyn o'r enw Seimon. Seimon y Selot. Hynny di, Seimon y cenedlaetholwr drwg. Seimon y dyn yna, oedd o'n gas gan o meddwl bod llywodraeth estron Rhufain yn gael uwch llywodraethu dros dir gysegredu Israel. Oedd mae Iesu'n mynd i fi bach pellach ar hyd y llun, a mae'n gweld Matthew. Matthew y casglwr treffig. Matthew dyn oedd yn gyfrifol am casglu'r dreth gan yr Iddew i gadw llywodraeth Rhufain mewn gryn. Os ydych chi'n bod yn ddyddiau Iesu, os ydych chi'n methu dychmygu am elynion mwy i'w gilydd na Selot y cenedlaetholwr brwd a'r casglwr treffig. Oedd nhw'n cael stai i gilydd a chas berffaith. Dyna lle mae Iesu'n mynd i fyny at y ddau ohonyn nhw ac yn rhoi freithau ar ysgwydd ar nhw. A dweud, dwi am eich eich dau yn nilyn fi, oherwydd dwi yma i godi pontydd rhwng gelynion. Nawr llefydd dwytha i ni ymweld â nhw cyn rhywun 2 blynedd yn ôl bellach cyn dylod y Covid yma. Da ni wedi draw i Bosnia. Ac yn y fan honno, mi eithon ni i le arbennig o'r enw Mostar. Ac yn Mostar, mae yna bont. Wel, maen nhw'n deud, oedd o'n un o'r gafodd ei adeiladu, fe'i canrifoedd yn ôl, y bont wreiddiol. Maen nhw'n deud oedd o'n un o'r pontydd mwyaf prydferth, mwyaf eiconig yn Ewrop i gyd. Oedd yna bobl yn dod i Mostar yn unswydd mwyn cael gweld bont. Ond yn ystod y 90au, da chi'n cofio mi roedd yn ryfel yn dos iawn, yn ryfel cartra. A mi ddinistriw y bont brydferthol. A dyma cyngor y dre yn cwrdd ac yn... Ydy nhw benderfyniad rhaid yn od ar dweud y gwir. Dar nhw benderfynu. Nawn ni ddim ailgodi'r bont yma. Nawn ni gadael ni'n deilchio. Bydd o'n atgoffa cenedlaethau'r dyfodol. O'r hyn mae'r chyfal yn medru i wneud. Y hanas llwyr mae'r chyfal yn medru i wneud. Ond wedyn mi ddaru mael y gydre. Roi darlith un oson. Teitl i darlith oedd, what kind of people is it who doesn't need
y bridge. Ac mi ddadleuodd o bod angen ail-godi y bont. Oherwydd trwy ail-godi'r bont, mi roedd yn mynd i ddod yn symbol i genedlaethau'r dyfodol. Bod modd cyfannu modd dod â bobl at ei gilydd. Dyna mae'r Efengyl Gristnogol yn ei wneud. Codi pontydd rhwng pobl ei gilydd. Ac yn ola un, mae Eglwys y Crwys yn fod rhywun ni am cyflwydo'n hynna. Dych chi fanna, am y lliadnod yn y Beibl yma i ni sydd yn sefyll allan a dyma chi un ohonyn nhw. Ac chofres mae Paul sydd yn dweud hyn, i brofiad o Paul, un o'r Cristnogion mwyaf welodd y byd yma erioed. A dyma mae o'n dweud yn ei brofiad. Rwy'n i'n meddwl o yn cyflawni. Nid y daioni, rwy'n yn ei ewyllysio, ond yr union ddrygioni hwnnw sydd yn gyroed sy'n ewyllus. A na rhyw chwarae ar ei eiriau yn yr oed wreiddiol, a mae Moffat wedi ddalo reit dda. The good that I should, I do not. And the evil that I should not, that I do. Meddyliwch, dyna'r profiad Paul. A roedd Paul yn gweld yn rhyw fath o ryfel, rhyw fath o frwydr oedd yn mynd ymlaen. Oedd i mewn iddo fo i frwydr yn fawr rhwng y corff a'r ysbryd. Oedd y frwydr fewnol. Oedd hi ddim wedi cael yn atgoffa yn ôl yn ystod y dyddiadlaeth yma. Beth mor ofnadwy ydy'r chyfan. Sa'ch chi'n mynd nôl i 90au ganrif ddwytha, i gawson ni'n atgoffa ar bryd hynny, bod yna ryfel wahanol iawn, yr un mor ddrwg, yn Bosnia, rhyfel catra, y pethau ddrwg iawn oedd ni wedi gweld dyddiadlaeth yma pen ydych chi'n gweld un wlad yn ymosod yn erbyn gwlad arall. Mae pethau hefyd yn ddrwg, cofiwch pen yna un wlad yn sydyn yn ymrannu ac yn ymrwygo ac yn dechrau ymladd yn ei herbyn ei hun, cynnal catra, fel y digwyddodd yn Bosnia. Dyna mae'r Beibl yn ei ddeud i arwyddi'r fawr ydy'r rwyddi'r catra. Rwyddi'r sydd yn mynd ymlaen yn yr is ymwybod o un ohono. Chi fanna ddywegiad a chi'n ei glywed am y hyd ar lafar yn Saesneg yn enwedig. A dwi'n siŵr i'r rhan fwyaf o bobl sydd yn deud geiriau yma, dyn nhw'n gwybod bod nhw'n dyfynnu Beibl. There's no peace for the wicked, medda. Isaiah gyfyn. Nid oes henwch i'r drygiones. A nid mynegu rhyw hen deimlad fel leisus o'r oedd o'r ddeud hynny, ond yn negu ffaith, ddiymla. Dos na ddim henwch i'r drygiones oherwydd yna rhyw fath o frwydr yn mynd ymlaen o hyd. Yna yna. Rwy'n yr hyn mae o'n ei wneud a hyn mae o'n gwybod y gallaf o'i ben. Cydylaf o'i ben. Dwi'n edrych yn mawr o'r nofelu Saesneg Susan Hill. Ac yn un o'i nofela, mae'n disgrifio sefyllfa ddiddorol iawn. Disgrifio magu rhyw wraig oedd yn fyw mewn pentre. Dwi wedi cael ei hun o'n i. Ac oedd hi'n tynnu pawb i'w ffen. Ti'n gwybod, os oedd hi'n cerdded lawr y stryd, oedd hi'n dechrau rhyw ffrau, ddim achos o gwbl, dechrau rhyw gweryl. A wedyn mae'n dechrau meddwl, wel, so'n bod yn mater efo ni. A mae'n penderfynu diwrnod bod hi am mynd i Lundain. A mae'n deffro'n ddyfian iawn yn bore dal y tren gyda neb arall yn y pentre ydych chi'n gweld sy'n holi lle mae'n mynd. Mae'n mynd i Lundain, mae'n mynd i Harley Street, mae'n gweld un o arbenigwyr mawr i gyfnod. A mae'n deud wrth o fo beth yw'r broblem, ydw'n neud dim hefo neb na fe. Dwi'n gwybod, beth sy'n bod.
fydra i wneud dim efo ni. A mae'r arbenigwr yn troi at i chi'n gofyn fel, pan da chi'n cael saith llun gymaint? Mae'n troi yn y lo wedyn ac yn dweud, dwi wedi dod o'r ffordd i Lynda, a da chi wedi'n ham ddall i ni casau yn hun, a dwi'n casau bobl eraill os rhywbeth. O na, mae'n arbenigwr. O na, symptomau allanol ydy hynny, o ryw wendid, o ryw ddiffyg. Mewnol. Dyna chi. Ac ar ôl iddi dall hynny, mae'n dal y tren yn ôl i'w fentre. Ro'r dydd hwnnw mae'n byw ar deleddau da, efo power cwmpas. Ro'r rwydr mewnol yma. Yn alod mewn dyn yn y llaw. Fe dygol ar diwdod yn un. Y pellter oedd rhyfyd oedd fawr, ond ei llanwodd. Fe fel oedd y Tom Nefyn yn hoff oedd fe'i pontio. A'i heiddiad, ei dyn. Ni gofio bod Iesu Crwys bod o'n bont rhwng ni a Dyw, bod o'n bont rhwng ni a'n gilydd. Ac bod o'n bont rhwng ni a'n cyflwyfod yn hynna. Fe mwyn ei enw. Amen. O'n i ganu dyfynu yn rhif 710. Ac roedd Iesu disgyn gerdded drwy y byd yn ôl y dro. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth y ganlyn di erioed. Mae yn ôl, ond cael gweld y wyneb di. Ac yn ymlaen 710. Eglwys y Crwys a chariad Duw a chymdeithas o'r ysbryd o'r gyda ni oll o'r awr hon hyd bydd. Amen.